Buen día, compañero, le traigo bizcocho. Qué hermoso que te esperen así. Qué lindo. ¿Cómo andan, compañeros? Muy buenos días. ¿Cómo andan? ¿Todo bien? Qué lindo. Que me esperen con unos buenos matecitos. Ya fueguito, todo. Mira lo que te traje. Para que se te cambie la cara. ¿Estás enojado? ¿Cómo anda, Kiara? Buen día. Bueno, yo me voy a sentar por acá. A ver si digo un matecito. Qué rico que se ven esos amargos. Qué lindo. Bueno, quería contarle que me encanta venir a tomar mate con ustedes todas las mañanas. Así que bueno, gente, que tengan un hermoso martes. Nos vemos. Chau, chau.